116 метр ю хӀара. Гамбургехь уггар лекха точка ю. Даже город юкъахь хилла йолу стресс, нагрузка ю, пробкаш, метрош, дӀайоккху дац. И догӀа доьдучу цхьа кема ду, жима кема дац, цхьа муравейник саннарг. Ну, дрон саннарг. Цо хӀинца цхьа хӀума чу хетта, цхьа хӀума чу йижа, цхьа парашют санна хӀума. Цхьа жима болото нисвеллера тхан шиъ. А дитт чу дожийча дац цу кхаъ. Да, иштта хаза меттиг ю хӀара, йолу юьрташ. Юьртахь санна гӀала ю. Метта хьуна. Со и само цхьаьна цхьа жима готош олисти вочу ара. Гамбургехь хӀун дан дац хьош. Олистехь хьош даймахка санна хьан цӀенош мел хаза ду. Тахана мел хаза ду вайн, да? Мел градус яра, хьажий со, вайна 5 долуш ду. Хьажалани. 5 долуш ду. 17 градус сов ю-кх вайн. ХӀинца цо сахьтехь. Цхьа шеко йоцуш. Мел ю-кх. Иштта догуш цхьа жимма дӀавогӀуш ву, тӀаккха уже хьаннаш олисчу юккъуш тхо шиъ. Цу юкъахь муха гойтур ду шуна. ХӀара олист ду чӀогӀа хаза. ХӀо шинций хьалдовла ду хьан хетарехь. Заза хӀинций хьалдаьлла дац, дац, цунна цхьа фиолетовый бос хуьлу цунна. ХӀара олист яц. Шайга цхьатера муха ю ца гон куш? Цхьа тамашийна. Иштта олист ю кхузахь. ХӀа? ХӀа? ЧӀогӀа интересно ю-кх иштта. Цхьа бӀаьрго ма лоцу, иштта цхьатера ю-кх и буц ца гон. Хаза некъаш ду кхузахь деш. Дела ду-кх. Так. ГотӀе чу вахар. Меттахь некъ ма бу иштта волуш, хӀара Ислам. ХӀара иштта некъ бац иштта волуш. Бон, кхагӀехь некъ бон. Мелла лелам ле кхучна. Так. Хьовсал ша. Хаза меттиг ю. Хьаба Гамбургехь поход ше. Хаза меттиг шац. Бакъ дац шуна. Даже лаха еза просто. Перекур бая. Дела хаза меттиг ма. Кхин хазанаш тӀе кхочур ву вайша иштта. ХӀокху ваха мегар ма ву вайша чай молуш. Хьажал. Дела ю хаза меттиг. Законно дай. Хьаба Гамбургехь яц хаза меттигаш. ХӀинца тхо шиъ чай мала вал. Жин пауза еш дай. Хьалоцу. Дела мел хаза меттиг вар, валла да, цхьа иштта хьовзо безам тус. Хьажал, жим коьрте са догӀуш дуй. Жим город юкъахь хилла йолу стресс, нагрузка ю, пробкаш, метрош, дӀайоккху дац. Ца дила хьалукъа дуланас. Уже хьалоцу. Дотлу. Всё. Иштта купецкая чай молуш. Даже ког тӀе южи хьажнайс чай. Даже иштта арадовла, мохе-малхе долуш. Корта лозий дон, загруженный дай ца бохуш. Иштта даже готеш я меттор ду шу. Йо, купецкий чай муха ду. Рецепт ма хетта только. Чай мела ошим. ХӀинца кхин готас ошим кхидӀа. Меттигаш гайти шуна. Гамбургехь поход е. Меттигаш яц аьлла хетахь шуна дегӀан. Так, бисмилла. Алла. Ох, шеда юкъой. Цхьа меттиг ю Гамбургехь. Уггар лекха подъём йолуш. Тхо шица над уровнем моря 50 метров лекха ву. Жимма иштта гу буьхьа ву тхо ши Гамбург ша. Вообще чӀогӀа равнинехь ма е меттиг, вообще лекха яц Гамбург. Нийса ю меттиг шайга дац. Уггар лекха меттиг 150 метр ю Гамбургехь. Тахана цига кхача мега, ца кхача мега. Ну, цхьана кхечу дийнахь иштта. Отдельно цига дан ойла ю Дала мукъалахь. Тахана иштта кхуссуш го тосур бу. Ролашта. Хаза ван шишканаш, а? ДогӀуш дӀавоьду вайшиъ. ХӀа, догӀу юкъа мел баьццара ю. ХӀокху камера ву хӀинца. Муха гойтам ца вай суна? ХӀокху тӀехь муха гуш ю хӀара? Ну, тхойчунах хаза хьагуш ю хӀара меттиг. ХӀинца хӀокху хьамела дечча дукха дац. Сайнага маьцци. Иштта хьал ду кхузахь дерг. Хаза Ӏуьйре араваьлча, цхьана дийнахь хаза садаӀа готийца чӀогӀа йоккха меттиг ю хӀара, гамбургер, Шлезвиг Холштайн латта. Иштта йоккха ю хӀара хьанша. Юккъа иштта охьахаа тума хуьлун. Коьртаниг хьажа, цхьа мусор ойла меттиг бац хьуна, цхьа а мусор яц кху юкъахь. Иштта нах охьахуьйсуш меттиг гой хьуна. ХӀокхуш баш тӀебаьхкинарш буй, иштта метташ хуьлу баш, лела ма ца лели. Айо. Цхьа мусорш яржош берш буьйчунах. Цхьа бен йоцуш лелаш берш буй. Царна иштта меттехь самукъа ма ца долий. Иза юм хаза меттиг. А? Юккъа хаза меттиг, ала, цу юкъахь некъ бан бац. Мел хаза ю и меттиг, хӀокху некъ бац хӀара. Ия. ХӀара. ХӀокху ший валлой те. Дала, юккъа хӀара меттиг чӀогӀа хаза. ГӀеххьа цхьа лел, гӀеххьа некъ бан боху хӀара буй? Лелча санна. А? ХӀара. Валар цунах берзи, черчий лелла некъ бу. Цхьа ву цхьа шакал, штогӀ ма ю, берзи, тӀери йош, цхьа тамашийна порода. Уьш тӀе ца нисло. Хьажал. ЧӀогӀа хаза меттиг ю, машалла. Шорта некъаш-м ду, юкъа инзар дукха дуй. ХӀинца хӀара юьйцучу хӀара меттиг яц, иштта хьалаьллачул тӀаьхьа ма чӀогӀа хаза хӀара. И зезагаш до сиренаш муха хуьлу? Иштта хуьлу кхуза хьалаьллачул тӀаьхьа. Мича вуьйцу вай? Иштта хой ваша? Донага велосипед хахкана вуьйцу вац, цуьнга хьайга йогӀун. Хьо юкъахь хехка чӀогӀа самукъане. Дика велосипед. Хьун яц ва? Хьун йоцчиг хуьлу ба? И цӀа вуьйцу те хьун, наоборот. ХӀинца карти тхьожа вайша цара. И догӀа доьчу цхьа кема ду, жима кема да, цхьа муравейник саннаг. Ну, дрон саннаг. Цо хӀинца цхьа хӀума чу хецна, цхьа хӀума чу йижах, цхьа парашют санна хӀума. Хуьлу ю хьажа, интерес кхетта кхойшина хӀинца. Цигахь нах хила там бу, наверное. ХӀа, цигахь аэропорт аьлла гойтуш дара хьан со карти тхьаьжча. Кемпинг плац ю цигахь, и аэропорт. И аэропорт аьлча, и кема хууш йолу иза яра цигахь. Дела, там чум хӀинца цо. Иштта, короче. Сон цхьа хетара. И цӀа вохуш, тӀекхаш тур вара тира, ле, ниста хьо вийсти ваши. Сон тӀекхаш. Хуьлу хьажа, интересно дара сон. Ле, ниста хьо ваш. До юкъа цхьа машен йош сан. Цхьа хӀума ю. Йо, жин нет, туьшша ду. Просто чу гӀаьтта ма дац хӀу яла. ХӀа. ХӀинца чу гӀайтах цо, хӀа. ХӀу тӀехь хӀу ю. Гайта ца лаьара иза. Ух, телефон даьхна, я, я, снимать. Метто дӀатоьхна знак ю шиъ. Флугплац аьлла яздина ду цу тӀехь. Диснарг-м къаьсша дац хӀу ду. Иштта ученеш цхьа хӀума хилар ю-кх цайтахь. Тош дӀавуьжуча уьш итташ цхьа хӀума чу юьсу. Парашют санна хӀуманна тӀехь чу юьжу-кх цунна тӀе цхьа хӀума. Донаган поезд санна хӀума ю догӀа, и рельсаш-м хилла хир ма дац кху юкъахь. ХӀокху хьанна юкъахь поезд вахча. Ю хьадохуш ду? Кхин цхьаъ чу-м ца веза цо. Иштта, хӀара юха. Кема тӀехь цхьа ученеш еш дара. Мичахь дара кема? Догаш, охьадуш ма ду почти. Хьажал. Мел хаза гу тӀехь гӀо тхойши, дац? Нажи-Юрт районе кхаьчна санна хьал ду ба исламс. ХӀа? Хьадохуш ма ду? ДӀадоьдуш ду или хьадохуш ду? ХӀа? ХӀо поле тӀе охьахууш ду? ХӀо тӀехь снимать, то есть. ХӀо ма гӀайна почти. ХӀа, дӀадоьдуш цига охьахийкъи. Иштта хьал ду кхузахь, ша Нажи-Юрт кхаьчча санна, исламийн надайн дац. Йо. ХӀокху 70 метр лакхахь гӀуш уже мох бу-кх гу тӀехь хьакхийча. ЧӀогӀа йохкаьрча дика ду меттиг. А хӀокху уже грейдер мин яа бу улкаш дош. Ша Баварехь санна, он подъёмаш, хаза подъёмаш ю, иштта кхузахь. 3 километр лекханиг яц. ХӀокху хьажа, ну, говраш хоьхкуш. Некъаш ду кху юкъахь знакаш йолуш говраш тӀехь. Цхьа говр елахьара, цац. Самукъане хир дара. ХӀара некъ бу чӀогӀа хаза некъ. Ша тайпа самукъане некъ бу хӀара-м. Хьажа. ХӀинца иштта жима хий долуш метте кхаьчча. Гой шуна чохь. Бецаш ю шуна. Догахь гой-м ца а суна. Акхбай ду шиъ цу чохь. ЧӀерий хила там бу, чохь буй. Ша хи чӀогӀа жима хи ду. Иштта догахь охьа меттиг бу. Хьайн пауза ду, чай молуш. Хаза меттиг ю. Тойш иштта хьалавуьйш хӀинца. ХӀинца цхьа жима кхин тайпа ю хӀокху хьанаш меттахь. ХӀа? Хайдерберг боху. И? Мичахь ду яздина? Шилд, зат, а? ХӀара до и яц цхьа йо? Цхьа ахро йолу меттиг яц цхьа, Ислам? ХӀо Харбург яц цхьа, хӀо кхара эсман знак ма ю кхузахь. Ю хьавош, хӀо кхара эсман даьлла, хьаволу кхо шу кхара. Вал, 250 бус цигахь яра, кхидерг до? Бус го? ХӀуза дӀаволу кхо. Фишбек тӀе. Рихтунг Нойграбен. ХӀокхара ваша местоположение алуре те юккъуц хьаволу кхо. ХӀокхам уже цӀенош цхьаьна ма ду. ХӀокхам сацхар ма яц, хӀокха местоположение кхоссавахь да. ХӀокху югӀур ваш да, цигаш тхьавур ву. Как раз дӀавоьдуш, кхечӀа а вуьйш, самукъане хир ма дай. И до меттиг ма тамашийна гуш ю. Цхьа гӀу тоьхна санна, до гӀу йош санна вай меттиг гӀу яц. ХӀан, ваш мича а вовш ву, хьажа со? Яц. ХӀан де? Иштта вовш ву вашем. Иштта вовш ву. Иштта бая? ХӀан. Эспан, мел? Ну, тӀаьхьа хуьйр вашем, цигахь по-любому сацхар ма ю гу буьхьа. Эспан, ай? Километр ма дац? Валлахь, аслан. Хьожур ву иштта. ХӀинца. Иштта ву шу. Вайшин виснаг дукха мен дукха хан яц, ах сахьт аьлла кхочуш. ХӀокху чорза шу кхош. Ара, хаза хӀурмати. Нотфал хӀуна дерг. Хьо мичахь волуш ю кхара? ХӀинца вайшин цхьа хила дац, Нотфал трефпункт ю кхара. Иштта телефон дӀа тухий, 112. Хай, хай, хай. ХӀара дӀа ола. Гой, мичахь хьо гой цо. ХӀокхам со хила моьтту, хӀун со велосипеда Ислам. Ас йийцина ву меттиг яра со цхьа гу тӀе лела бохуш, сурт дайтар аса. И меттиг хӀокху юкъахь яра моьтту ву-кх со. Со терем хета суна. Дела, хӀокху. Хьан чукъа ша цхьа цӀийно дукъа дуй, а? Ӏаш нах хир ма бац цу чохь беш. Е цхьа дац сан вариант ду те цхьа наханаш. Са дӀа Ӏайна. ХӀуне дер. Буьйсан вообще ирча хир ма ду кхузахь. Берзлой ухш. Ишух. А, дога дукха цхьа. Ну, иштта пхи-ялх, итт яхта гойн буьйсахь шун хазар дара, дара хаза цӀелатен. Буьйсан ахур гӀонаш хуьлу ша тайпа. ХӀинца хьовзарчий дала декаш. Буьйсан вообще. Ада хуьлу иштта меттехь. Буьйсан иштта кхитай болу, Сайд Ибрахим тхойш. Хьонк баккхонаш юкъаваьллачарахь дац, цхьана чу а. Дала Ӏалаш вай дона. Яра цу а. Тамашийна гӀонаш. Ша жинаш долуш санна дуй. Хаза некъ бу хӀара. А дитт чу дожарчам да цукъа. ЙогӀу хьажа дитту. Таханлера ходьба, поход чӀогӀа хаза хилла, бакъдерг аьлча. Гамбургехь поход де мегар ду. Гой шуна, да? Ара дичча мел хаза ду кхузахь деш. ЧӀогӀа хаза ду дичча. Уже лекха диччан тӀекхочуш ву-кх вайша, Ислам. Иштта лекха дичча чӀогӀа хаза хуьлу. Гой? А, чу веана юха хьалуьйцуш ву-кх вайша тӀаккха. Шен тӀе йолу Ӏавар вуьйр дара вайша. ХӀара, хаза хӀара меттиг. Иштта дичча юккъе чу кхетта малх мел хаза хуьлу, хуьлий? ХӀара. ЧӀогӀа хаза ю хӀара меттиг. Къамел доцуш. ХӀара хьо йистехь мел хаза ю хӀара, я? Дала юкъа чӀогӀа хаза. Ша до мискъал зарратал бохуш йолу, и хӀумаш санна хьан го-кх хӀокху. Малх чу кхаьчча зӀаьнарш яц. Хьажал, иштта велосипедаш хоьхкуш нах бу шайн хьанаш юккъе волу. Цаьршинга гӀайгӀа горный велосипед яц хьуна. Горный хилахь вообще дика нах гӀур вара. ХӀокхахь цхьа жима, хӀара дичча хьаькхна цхьа жима меттиг ирча гуш ю. Ица дукха хан йоцуш керла хьаькхна ду хӀара дичча. ХӀинца дӀадахьа дац догӀу. Лелла ду, диччахь ца гира, киртигаш йолуш догӀа долу дичча тӀехь. Лелла. Юкъара иштта цхьа хӀума хир ду-кх церан, юкъара цхьацца иштта дӀадахар. Шайн цхьа план хир ду-кх церан. ХӀокху тӀехь волу охотникам сразу гур волуш ма ву. Интересно хӀума ду, охотник шинаг. Да? Та. Охотник, егерь бу, да? А, хӀокхахь буй, хьан, шайн сезонехь охота еш сезон ю церан? Ницкъ вуш, вуш, ницкъ вуш, саго. Самый лекха точка ю-кх Гамбургехь бохуш, со. 1 километр йисна. Цига дӀакхочуш ву тхо ши хӀинца. Нормально ду ша дерг. Тхо шина хьеший догӀун тахана хьа ца баьхкинера. Хьан меттиг хаза яц моьттуш со волу. ХӀокхахь хьалха хилла ма вара со. Цундела хӀинца тахана гойтур ю вай царна видеош царна. ХӀара, наггахь иштта некъ хуьлу. Болото санна дуй. Меттахь чу хьовзуьйтуш ву тхо шиъ. Кроссовкаш дика ца хуьлу. Иштта моментехь. ХӀара некъ ма ву, боьхна некъ бу. Оццул хаза некъаш йолу хьавеанера вай шиъ. Дегӏо луьйза баъ. Дален со иштта ву. ХӀокху хьалакхоччу хенахь, да? ХӀинца уже 90 метр над уровнем моря ву тхойш. ХӀокху Гамбургехь кхин лекха меттехь хилла моьттуш вац со. ХӀинца 150 ю бохучуьнга хьалакхочуш ву тхойш. Дела пурбанца Дала мукъ лахь. ХӀокхахь ма ю поворот, гал ма иккха ваши навигатор. ХӀокхахь ю бах. Ю цигахь поворот. Некъ бу цигахь, буй? Хьажал хьан дерг. А? Самади тӀаккха. Я, бисмилла. ХӀокхахь хиш ма ду болото санна. Хи чу ца волуш волур вуй вайша? СубхьаналлахӀ, хьажа меттахь. Гамбург чуьра ара волуш ма ву тхойшим. Довзанехь ву. Япа. Иштта хӀумаш хуьлу-кх шуна походехь. ХӀа? ХӀара болото ю. ХӀун бара, Айсан? ГӀала ю бая? Цига ара вала мегар ю кхойшта. Тхойшиъ догӀуна дӀакхочу. Так. ЧӀогӀа хаза некъаш дара тхойша хьалхуш волу меттехь, хӀинца меттехь. Цхьа жима болотина нисвеллера тхойшиъ. А так, чӀогӀа хаза шуна меттиг. Делла юха. Тхойша ара малхбузехь хуьлучу хенахь ваьлла ма ву. Жима Ӏуьйре вала вуьйш хилира, бакъдерг аьлча. Хьажалахь. 400 метр йисна гойту вай шена пункт назначения. Хьажалахь. Уже 90 метр бен хьалаваьлла вац вай шинций. ХӀокху компастехь гойтуш ду. 90 метр ву боху тхо шиъ. И цхьа тӀулг болуш яра-кх меттиг. Я яздина долуш 150 метров аьлла. А? Буй? 150 метров аьлла яра меттиг. Интерес йолуш вара со, тӀулг болу меттиг яц. Пункт назначения. Иштта. ДӀакхочуш ву боху хӀинца. ХӀара некъ кӀезиг лелла хьуна хӀокхуш нах. Хьажа. Ма ша Аллах. Аллахумма барик. ДӀакхочуш ву хьуна, Ислам, иштта. Авал хӀара вообще хаза меттиг ю. ХӀокху чӀогӀа хаза ду. Чисто цхьа акха природа ю кху. ХӀара хьалха точно со хилла волу меттиг ю-кх, Ислам. Иштта чу хьаьжча дац, иштта и некъаш гуш дац, иштта цхьана меттехь гамак тоьхна Ӏийна-кх со юкъахь. Хьан хетарехь вайша иза тӀулг тӀе кхочур ву хьуна. Деллахь, ю чӀогӀа хаза меттиг. Хьажа. Иштта. Машааллах. А? Хьажа. Кхин хьалаваьлла гойтий. Хьажа со. 90 метр, 100 метр вон, вот хьалаволуш вон вайша, Ислам. Значит, кхин цхьа жимма йисна-кх вайша хӀинца хьалавала. Хьажал. 100 метр хьалаваьлла вон. Дикка лекха хьалаваьлла вон вайша, хьан хетарехь. Просто гена некъ ма бай вайшимма беш берг. 10 километр некъ бина вайшимма. Не, вай шо юкъ ваьлчхьана бац. Тахана ара ваьлчхьана цига, хьуьнчаш юкъ ваьлчхьана. Дуй? Шорта некъ бина вайшимма тахана. Деллахь, юккъахь ша чӀогӀа хаза дац. Къамел доцуш. И меттиг хьажа мел хаза ю. Иштта хьажа. Деллахь юха. Машааллах. ЧӀогӀа хаза-м ю. Хьажал. Иштта бу я некъ. ХӀо юкъахь хахка мотоцикл, говр. Цхьа хӀума хилча дика хӀума дара. Велосипедча ма ю, нах ваьхкаш. Иштта некъаш чӀогӀа хаза хета суна, хӀара санна некъ бац. ХӀара. Шадолу хьуна цхьа Африкехь санна ца хуьлу. Иштта къохьа теша, иштта девалуьйш кхузахь. Иштта хьалуьйчу ву-кх. ДӀавала, дӀавала, хӀара чӀогӀа хаза меттиг хилла. Вайша 100 тӀера охьа ца вели, 100 тӀехь лаьцна чу хӀинца 100 метров. ДӀа ца кхаьчча вайша. 200 метр йисна хӀинца. 200 метр. А, уже хаза некъ бу кху. ХӀара ю хаза меттиг иштта. 110 метр го, хьажал. 110 метр. ТӀулг буй цигахь? ХӀан, боккха ма бара важа тӀулг. 110 бен вац вай шинций. Хьажа. Язйина ма ду тӀулг тӀехь. Догуш хьалавалуш гой. Иштта хьалаваьллаш хир бу. ХӀинца вайша хӀара метте дӀакхачча аьлла гойтуш ву вайша. Ну, кхузахь цхьана хила езаш ма ю. Ислам. Значит, хьо юкъахь хила еза ма еза. Хьо карти тӀехь цхьа сурт тохкуш санна меттиг ю гойтуш. Цигахь маьсти. Царийн сурт хӀара ю, хӀо, хьажал. ХӀокхахь ю, Ислам. ХӀара до карти тӀехь го сурт тохкуш специально меттиг ю. Туристаш тӀебоьдуш. Хьажал. ХӀун, 15 минот. Ара, Ислам. Иштта юккъе йолчу ваьш сразу нисса уллехь ю хьайна. Вуьшта боккха вотас бен цхьа километр, хьажа. ХӀара юккъе меттиг, хьегон. Хацал брокка, гон. ХӀинца иштта хьажим. ХӀа? ХӀара бу ба. Вайша боккха ма бу туг. Жим лекха хир бу. ХӀа, хӀара? Представить, не? ХӀа, хӀара юкъе, хӀа, хӀа. Вот, вот. ХӀо Гамбургехь уггар лекха меттиг ю кхара. Кхачам кхеча, машалла. Гойон. Жо. Сурта гойча карерон. Навигатор ма боху вана, представь. Хьажал. 116 метр, 150 нийса ца хьал. Гамбургехь уггар лекха меттиг ю-кх. Машалла. Хьажа, аш чу хьаьжча мел гӀаза ду. Ган. Дела ду-кх. Хьакхеча-кх тхойшиъ. Мух кхаьчча. ХӀинца туг била бакъо ю. ХӀокхахь чай мала деза. Дела кхеча-кх, машалла, деван. ХӀокху тӀехь цхьа чай ца малахь, нийса хир дац, бакъдерг аьлча. Бисмилла. ХӀокху тӀехь чай мела. ДӀагӀо мегар ду тхойшиъ. Дусо чу билес. Так, бисмилла. Купецкий. Так, сажна. Халац. ЧӀогӀа кхин цхьа ши тап чай ду-кх вайна. Ма шел ца йилийта. Дакъан довха чай ду-кх хьуна, цӀе санна довха дуй. Буьйса аьлча довха хӀу кхас. Метта хьагуш хӀара тӀулг бош дуй. ТӀе шоколад кхош. Чай мел ду кхош, мел ца. Так что Гамбургехь хаза поход ян меттиг бу шуна. Ткъа иштта меттиг ша самукъадолуш гуй, цхьа гена дӀаваха ца веш. ЧӀогӀа хаза самукъадаккха меттиг шу шуна. Жим лехчан дуй. ХӀинца чай мел йо оха шим. ХӀокху шин цхьа жим кхечу маршрут тӀехула дӀавовш нисделла. ХӀокху шина чу гӀур-кх тхойшна хӀама. Бисмилла. Дела пурбанца. ХӀокху шу хихкана велосипед след ган. Тамме чӀург шош велосипед хир ю, горный велосипед чу. Мел хазар дохуш велосипед чу тӀехь хехкалуш. Церан уьш чӀогӀа мощный ма хуьлу велосипедаш. Иштта дӀавовш ву хӀинца. Юкъара ара волуш. Вайшим дика хьакхий йовно кхин. Малхбуза ламазан иштта примерно юкъа нисвелла ву. Метте хьакхийча. ХӀинца ара ваьлчхьана. Хьан вохуш кхечанхьа вен, дӀавуьйцуш кхечанхьа вуьйцу. А? Я, царна эй. Та дела. Иштта вон, хӀа, гойту иштта. Ара, ацукъа мел Ӏаьржа ца го. Уже цхьа. ХӀинца Дала мукъ лахь иштта дӀагӀур ву, хӀинца кхин маршрут юьгучу тхойшиъ хьавеана. Хьавеана маршрут чӀогӀа йоккха яра, 10 километр, 10 километр сов яра маьццо. ХӀинца тхойшиъ 5 километр, 6 километр ца кхочуш говш лела кхузахь. А? Хьай чу ворхӀ гойту? Та боккха некъ масийтта маршрут ма яра гойтуш цо. Эсман ю-кх ас хӀоттинарг, хьо 2 километр Ӏаш ву Эсманан. Нис, Нойграбен Эсман яц? Ю-кх ас чу яздинарг. 5600. Ю хьагойтуш. 5600, вот 5600. Да, примерно, ну, нормально, Эсман тӀе кхаьчча. Законно, хьавурт кхуши, Дала мукъ лахь. Ӏаьржалли. Вайша иштта хьийла рухи амца, фонарик хьаэцар яра нус. Иштта буьйсанна лес ваха интерес яра цунна фонарик. Хьажим муха ю хьош. Испытание ша. Хьаста буьйсоккхуш лелийнера аса. Дуьххьара лелийнера аса, арахь буьйсоккхуш. Вообще, цхьа грамм зарядка дӀаяла, цхьа проблема яцара цунна. Зарядкам дӀаяла хир ю, оцу богу цхьа охьахи, иштта гӀелъелла яцара кхин дуй. Кхин лаьттара яра паргӀат дац. ХӀинца ша дигги дац хаза, кегий кусок ша дакъа далийтан. Керта вадал хаза. ЧӀогӀа хир дара. Примерно цхьана доьзало оццул деш, шарахь дагадогӀу. Дера, дера, молодец. Шарахь куда и ма дац, им. Вообще дукха ду хьуна. Я, шарахь, примерно, шарахь дагадогӀу. Делла, хӀара меттиг точно хӀинца дагадеана суна, догахь цхьа берзалой знак хила еза шуна. Берзалой ю бохуш, цхьа хӀума дош, иццахь охьахаьчча мила лакха цхьа велосипедехь. Точно хӀокху метте веана-кх со. И ваша хилла волу меттиг яра, со галца ваьлла, ас гамак чохь Ӏийна меттиг яра кхунна. И цхьа лекха дисчу кӀуллехь дара хьуна ваша, тӀу кӀуллехь. Хьажал, хӀокхахь цхьа берзалой йош ю бохуш цхьа хӀума ду. ХӀун ду ца хууш, цхьа мона со. Метте охьахаьчча мила шийна хьуна со. ХӀинца дагадеана суна хӀара меттиг. Кхо-диъ шо хьалха вайна хӀара меттиг гой, хьажал, селара борз гуш ю. Хьажал. ХӀокхахь берзалой ю бохуш, иштта хӀума дара кху тӀехь со галца ваьлла. Иштта деша лууш кала иштта гайтес, я язан хӀун ду стоп тайна, хьаьжча. Хьажал. ХӀо юкъахь иштта берзалой ю, цхьа дара моьттуш ву со, тӀаьхьа дагахь ца догӀу суна. Хьажал. ХӀара мел йоккха карта го? Мел йоккха карта. Иштта ю хьуна. ХӀара меттахь хӀорш ю, генераторш. Вайша мичахь ву гойту йоху? Карта гуш дац дац? Мича меттахь ву? Иштта хьал ду кхунна. Йо, мичахь ву гойту вайшимма? До, да, ракета не сагон. Интересно. Иштта хьал ду кхузахь. ХӀинца вайшинна кхин цхьа 48 минут ю бара гаьлча. Иштта дӀаволуьйша ву вайши. Дога, иштта хьайогӀуш цхьа машен ю. ХӀинца тхо шу юкъара араваьлла. ХӀой, улле Ӏаш берш бу чӀогӀа хазматта Ӏаш. Хьайла машен, машенаш хьоьхуш некъ ма уже. А, цхьа старый ву. Ну чё? Ислам, тӀаккха муха хийтара хьуна вайшинна тахана поход, реза вара? Дела, яра коьрта дика ца дӀадайна. Къамел дац. Юххул кхин цхьа жима хьалхе ара а девлла дац, цхьанне кхин вогӀу хьаэца. Дика гу тосур бу вай, мукъа. Жима, жима иштта. Чай молуш дац ара, жима пауза еш. А, да, тахана вайша цхьа лёгкий ариххана вара. А, меттахь горный велосипед чу хихкина. Дога йина йолу ца го, силуэт. Вежарий, тхойшинца хӀокхара аравелла. Иштта хӀара меттиг гайта шуна, тхойша мича меттахь вара. ХӀара шилча ю шуна. ХӀинца тхойшин поход завершить вал. Дала мукъалахь. Юххула кхин иштта хьалхе ара а ваьлла. Кхин масийтта дахка меттахь, Дала мукъалахь. Иштта хьал ду шуна. Ислам, ма уллехь тӀаьхьара видео дӀаерзош. Походе дуьйла. Походе дуьйла дохко девр дац шуна, хазам ду шуна, Дала мукъалахь. Тхойшинца хӀокху юьрта кхаьчча шуна магар. Иштта хаза меттиг ю хӀара суьйранна царна. Мас даьлла гайти вайшимма. Так. Иссолахча, да? Меттахь кешнаш ду шуна. Веллаг араваккха. Сразу. Барам хилчарна тоьаш ду бах. Иштта хьал ду. Автобус тӀе ца хета хьо. Меттахь остановка яра. И дӀаваха бакъдерг аьлча. ХӀинца гӀаш дӀагӀур ву-кх вайша иштта. БӀаьрг тухуш со волу юьрташкахь хӀун ду дац хьо, да? Хаза цӀенош ду дуьйцу, не? Иштта, цхьана цӀеночохь регӀа юкъахь, регӀа йистехь аьлча. Хаза вара, иштта бусалба нах бу кертахь. Бусалба нах бу кхузахь шорта, машаллахӀ. Вай тӀаккха гур ду, Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.